วันนี้วิชลาวิชลาจังชอบแต่ให้แต่ไว้บ้านจะมาได้กดเจ็ดแต่ขังกดทลอบศึกษาไปอาบิทอมจะมวยลูกครูได้เรื่องขังนั่งลูกครูโทนั่งก็ขังได้ยังเถิดดังถ้าขังเต้าเลียดได้เอ้ខឹងនឹងអាចលះទៅបានទល់តែឧស្សាហ៍ចម្រើនមេត្តារឿយៗបើក្រាន់តែចេះហើយអត់ចម្រើនមេត្តារឿយៗវានៅតែខឹងពលមានហេតុរបស់វាណាក្រាន់តែរៀនចេះដូចយើងចេះថ្នាំហើយយើងអត់លេបអញ្ចឹងណាដល់ចេះថ្នាំហើយអត់លេបវាបានជាស្អីវាហើយម្យ៉ាងទៀតឈានសមាបត្តិហ្នឹងក៏វាអាចបង្ក្រាបខឹងនឹងបានមកគ្រាមកគ្រាដែរអាយអាយអស់ខឹងមែនទែនទល់តែអនាគតអត់មានអីចម្លែកទេរឿងខឹងហ្នឹងមែនកាន់រៀនចេះធូរទៅឈប់ខឹងហ្មងមែនទេដូចកាន់ថាងកាន់រៀនចេះធូរទៅស្រាប់តែចេះថាឆ្នាំនេះត្រូវអីឆ្នាំនេះត្រូវអីកាន់រៀនចេះទៅស្រាប់តែជាមកមែនទេទាល់តែព្យាយាមលេបលេបនឹងទាល់តែតមតាមអុកដំណងនឹងទៀតអញ្ចឹងណាដូចធរនឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងដែរបើមិនយកមកដាក់នៅក្នុងជីវិតទេវាអត់អាចជួយអីបានទេឧទាហរណ៍ដោយរៀនអភិធម្មចេះអស់បើអភិធម្មនៅក្នុងសភៅនឹងហើយយើងពេលធម្មតាយើងអត់យកមកប្រើដូចគណៈនឹងពេលនិយាយអត់តាមដានមើលចិត្តប៉ុណ្ណឹងអភិធម្មឧទាហរណ៍ថាគណៈឃើញរៀនទៅដឹងអានឹងចក្ខុវិញ្ញាណនឹងរៀនមកណាចក្ខុវិញ្ញាណគណៈលឺសោតវិញ្ញាណគណៈធំក្លិនឃានវិញ្ញាណគណៈដឹងរសជីវហាវិញ្ញាណដឹងផលថាពៈកាយវិញ្ញាណនឹកគិតរឿងអីជាមโนវិញ្ញាណនឹងមេរៀនចេះហើយប៉ុនសួរថាយកទៅអនុវត្តពេលណាគ្រប់ពេលគ្រប់ពេលគណៈឃើញគណៈឮគណៈគេសរសើរគណៈគេជេរគណៈជួបរឿងបើសួរថាយើងបានយកទៅតាមដាននេះយកទៅមើលទេបើមិនយកទៅមើលទេវានៅទាំងសភៅនឹងទៅចេះដល់ណាក៏វា cannot help អញ្ចឹងបានអ្នកខ្លះទៅបដិបត្តិធម៌បាន4 5ថ្ងៃ4 10ថ្ងៃមកវិញអួតទេអានឹងមានរឿងអីត្រូវអួតបានសុកអីក៏សុកទៅហើយដល់មកអួតឯងមើងាយគេអាណាមិនទៅបដិបត្តិធម៌សិតតនរកសិលប្រែតអានឹងរឿងអីគេមិនមែនទេអានឹងប្រតិកម្មធម៌អានេះដូចយើងទៅពេទ្យឲ្យតែបានទៅពេទ្យចេញមកវិញអាណាអត់ទៅពេទ្យសល់ត្រូវងាប់អានឹងមិនចឹងយ៉ាងមិនថ្ងៃមុនអាត្មានិយាយចឹងថាអាត្មាមិនគ្មានទៅកោតថាងអ្នកឯងរៀនចប់បីដកអ្នកឯងអានបីដក10ចប់20ចប់ថ្មអត់មានកោតទេអ្នកឯងទៅបដិបត្តិធម៌មួយឆ្នាំ2ឆ្នាំ3ឆ្នាំអត់កោតទេគ្មានស្អីជាការវាស់វែងមកថាក្រាន់បើដោយសារចប់ប៉ុណ្ណេះចប់ប៉ុណ្ណោះចប់ប៉ុណ្ណេះចប់ប៉ុណ្ណោះនេះអ្វីដែលជាការវាស់វែងពិតប្រាកដនៅពេលដែលជួបបញ្ហាតើអ្នកដោះស្រាយមិនខ្មិចណាជួបរឿងពិបាកចិត្តរបស់អ្នកមិនខ្មិចនេះជាការវាស់វែងពិតប្រាកដប៉ុន្តែមិនមែនបានន័យថាមិនអោយចេះទេចេះទៅទៅបដិបត្តិទៅមិនអីទេប៉ុនកុំយកអាហ្នឹងមកអួតអាចេះប៉ុន្មានហ្នឹងបាច់អួតទេអាទៅបដិបត្តិប្រហែលឆ្នាំនៅក្នុងព្រៃប្រហែលឆ្នាំអត់បាយប្រហែលឆ្នាំបាច់មកអួតទេបាច់មកអួតទេរឿងណែឯងប្រឹងមិនអូខេទទួលស្គាល់ថាប្រឹងហើយប៉ុន្តែនៅពេលណែឯងលឺគិតមិនណែឯងឃើញគិតមិនគេជេរណែឯងទទួលមិនគឺសរសើរណែទទួលមិននោះឯងជាសាលាដែលអ្នកត្រូវប្រឡងរាល់ថ្ងៃកន្លែងនេះតាមិនងព្រៃទេមិនងបៃដកទេមិនងវត្តនៅសាលានៅពហិ not anywhere but through your ភ្នែកឆ្លងកាត់ភ្នែកតិចចំហណ្ដាតកាយពេលដែលប្រឈមនឹងបញ្ហានេះឯងត្រូវផ្លាយមិនមានរឿងតានាងវេតេហីនោះវេតេហីល្បីថាជាស្រីមាត់ល្អសម្ដីល្អជ
chị sợi slow miên nẹp bầm ráo lọ nẹp bầm ráo chứ muốn đang cà lầy phụ môn năng lực rương nắng ông prap bị khọ từng lai thà cùng son nằm mắt mà nô thai chỉ nẹp miên chất ngọc miên tên nô bê đơn nô à sngim sngim á son mòn bé nè năng son nằm mắt rưu có cùng nọ thai nà nà miên chất ngọc là o chất là o mên tên nâng cứ nè nâng chuốc à rộm phạy chuốc à rộm phạy cứ lô cơ thua nâng ai lô cơ thua nâng ai miên liệp châu ọt sở bài chất ọt bởi sở bài chất à nâng nhô ai bạch bong xây mùi sài ọt nhô ai miền du châu o bàn chật ọt họ bắt du tơ vinh khô chật ọt kê sơ sao mau o châu ọt nghe này nó nhiều à họ trâu kê nâng tia trâu kê mua và cách kê liệp bộ ấy chê cho nhiều ọt nó nhiều ấy họ bàn xịt đây sọc bình chật ọt cá tục bạ chật ọt vì phần này đang bà buôn khang nà màu châu o à buôn khang cọ màu và bà chất à cả nạn nâng á à cả nạn chuộm chăng á ban chỉ ca vò ven chất bất bất cát men vò ven thân ấy bạn để bạn màn thân làm men vò ven ấy liên bày đọ chọc màn thân làm men đấy vẫn men mọi thứ đấy à nâng với chỉ hai đấy bạn bảo ăn lợn rừng nâng về tây hay nâng đọ ca lấy nâng vì sao chất mờ sang sai tầm cha sợi anh nâng kỳ lợi bay chẳng được xa anh thuê qua bàn lọ đấy phù rồi thôi thuê máu cho thế toàn cầu phong niên đang làm thuê ca môn ấy giả sử đây châu đây niệm toàn châu đây chẳng mà ngay khơi cho nên đang thuê ca vụ đây muốn cầu cầu rồi chẳng khơi cho nên thuê ca là hốt rồi chẳng niên sai lắng thuê đây ở cầu xù ơ ca lấy cha mà cha sử đấy hay niên thấy đó đây hông ý ở đây hắn đêm cào lang sờ lên mong ơi dạ trên màu sạch lang men su ở ca lấy bà em thì đấy khởi để ở cào chẳng thằng nào này mẹ ca lấy trên mẹ màu thì hoàng anh mới say ta đây hãy cho bà mình say mấy cậu hoàng anh mình cào ngày hai nắng chảy nhá trên chùa màu chùa nó còn nồng này vì toàn là bỏ mình khơn chỗ cái thôi là bỏ mình chinh chỗ bạn ngày tỷ bấy càng là nục thuê và đào nó tạt chẳng thấy đã các bà rồi là này mày ca lây vì trường rầy nên ai bị say ở đây vẫn nó nói một cái đã các bà phẳng mà là nục thuê mà đặt à, các bà nắng dùng rột pin tập hùm rồi bình phùm nè sọc xuất thật thay hả niêng thay niêng sài thạ nè phùm nè sọc ơi sài na đàn nè phong tàng lái tàng út xa xa tha chỉ sài slot chỉ sài xùm đây là o chỉ sài miên chất là o nâng á các bà khi nhóm bạch để xa sài nâng ban bà ông tra và tham ta mà nê bị khọ tàng lái tăng bị bèl nụ náo, niêng về tê hay có là bay thái chỉ sợi cài vì muốn kê là bay thái chỉ sợi lò chỉ sợi slot đó là rương năng cài lắm có kê là bay thái chỉ sợi cài chẳng bàn phò ông sợ rộng mó thái cầm nót thái chỉ nẹ miên chất ngọc chất lò bật bật cót cứ nở bèl chuốc rương play ọt mên tôi cầm nót thái này anh bà để bạn màn chân em này ọt mên tôi cầm nót thái này anh điên chọc bây đọc màn chọc ấy ọt đi vẫn cùng tha tham năng ham mình ao tụ bạn để bắt đó cùng tha tham ham mình ao tụ riêng sâu vừa tham có phải riêng ở trong ta ao riêng năng ai vẫn là tự đang đi cà riêng đầm bay a bạn để bắt đầm bay a cứ đầm bay a chỉ vượt ruộng nâu rồi ngay năng ạ dừng apply mic dừng thử deal cho môi về mic thử add word cho môi về mic đố dừng che tham hai chân và dừng ớt che nẹt che năng nẹt mình che nẹt che còn ba chân thằng che năng ngày
bên chia mình chia mình nó lơ chê rư mình chê thằng lệp trục bà and what hay sea change sum nua ta pịa tha cam pịa men cam pịa ra cam pịa sra ia sra ia hay wat che muay tiệt mo hay ro bơ bơ lay ve ri da pịa ni vi ca pịa rư go ai phsei po sa pịa tha cam pịa pi cam pi pi a chết chết a chết a tiếp tục đó chết bắt chết bắn a thở ao bốc cốt chua bắn hạ cọ chi vật tràn men được tê năng vật đáp rừng môn mảnh vô lo khai nó rừng ra chụp mê lìa khẳng đàm mảnh như ngay hai bờ chân cắt bắn thoi bắn hạ cọ tầng lái đòi ca thở bắn đã tiến bắn xem xem đòi mình bắt thân năng ở vậy như vậy vậy thở bắn tại ai cắt bắn thoi thế cam pia đã bị chọp máu cứ bị chọp tạm chặt bỏ dường với tôi đã đọc lời chặt bỏ dường mình ai miên bị thi cam ấy tôi đọc về tê đại dương thắng bôn rụng đỏ crua rồi có bị thi này bị thương tôi rụng đỏ ớt bàn này bị thi bộ bút bởi riêng ớt miên bị thi cứ ca cai prai chất cầm nứt bỏ dường mòn đôi chỉ rừng đọc cam pia bỏ rồi chụp mê liềm mình chẳng bà phụ phụt ọt bàn bẩn dô lôi nẹ từng pi nâng đó hả chất sọp nâng trên tê nè nẹ từng pi nâu ta sọp nâng tao bình tâm mò chẳng thấy nhé bên đó phụ ông phụ dô bị hẹt phó là gọt đó tôi bị ca sọp mò chẩm ràng mê ta đã khả nâng khả vinh thấy nhé tao chưa lo vinh bạc miên thơ bị thi ấy phụ phụt miên thơ thơ bị thi bà đạch cam pi bọc cọc sạch đạch cam pi ấy đó hắn vi khẳng khả nông về rìa nâng bà ta chỉ ca chọn chong á chong tục nông chất hà chong cũng nôm sẽ cái đấy khăn sẽ cái đấy cào tục nông chất nè ha thở pì à đang ngày ở vị chọp tử mấy rương chi tra để cào chỉ pì à nè ưu ti họ đôi chi niềng rương à bộ quân chong bộ quân đam sầm lạp khnhiều tự cào chỉ chma mùi cào chỉ mê mòn sầm lạp khnhiều tự quên tự mau tự cào khla tự bong cào chỉ mờ rắc rồi bên đằng cào chỉ dạ cái này có lịch ra lo hô đáp về dạ cái này nó tam một cam cố nén nó rốt vô côn châu tự không vật tự chua bỏ ăn tới tìm phật bỏ ăn mình ở phơi bị thi ấy vừa ớt thạc miên tỷ nông lộc này bỏ bút mình đai bừng riêng phơi bị thi bỏ đại cam pi đã bạt bỏ đại cam pi no ăn mình này train chết bình vô là ai mà nó vô đó chất khăn chất sọp chinh bị khăn chất từ bi về riêng nó sọp từ bàn bà mình nói cho nó tế với nó tự chọp chứ bi nó cứ ca tròn tục nâng ấy nông chất nâng ấy chân bàn à, nó khăn kia tha mối bà ông ta tha mấy bi nó à cao chạy mang à vẽ thị mang à chị nị mang à ha sẽ mê dê chạy tăng ô bà này hòn tế về răng tế sang là sao mà tế nè na chọn sẽ cái đấy cào tục cái này nè anh ấy bập này pì nè chọn sẽ cái đấy cào sẽ cái đấy khăng cào cầm đồng tục không chết à nè nít chê anh cái này nè nít nè anh nè nít biệt biên anh hãy cùng tục không chết à chọn cầm đồng năng anh hai ta chọn pì về răng tê sang là sao mà tệ pia rồi bỏ bọc cô nó mình ngọc tê công tàu thơ bọn bắt đặt cam pia ai na ai ở bên này hay này rồi có say say comment tê anh ở đây men bắt bắt ở đây bơi lên chẳng hay dừng vô pia pia nó bật bật cát dừng vô là bố bị chọn mà bị chọp rồi sai với men chọp ấy về bán bán sầm đai mà cần nát tiết tha à cao che mang ở vị thì mang ở chị thì mang ở hà sầm mê dê chạ tăng nô và này hoàn tệ nó phải để sạch về răng tê sô và sa mặt tê lưu tê bộ cô lên á mình chọn sẽ cái đây khăn cọ tục không chết thà ơ anh ấy chê anh nhà đấy chê anh ấy chứng á anh đi vợ ấy anh ấy chứng mình chọn tục và thợ đọc sai đọc sai đọc bài nhà tê ở chọn cùng đúng tục không chết để
mình cũng toàn ai cũng hô sự cái đấy tha ô chẳng là na thơ ấy thơ tao mấy mình chẳng thấy cũng toàn na tha chẳng mất còn là bộ ông ơi cũng nát rồi nha thà bộ cô lết phơ nắng vừa xóm rồi còn mình xóm ta trâu đọc sái đòi rồi việc mạch anh ấy đọc sái cứ bị thi sáp xì à chọn tục nó thơ ấy ọt ca thế chọn tục đấy cung cuôn tục đấy khăn đấy cọt ô thơ ấy công ca đây hốt đó sẽ sầm lạp kê tao luôn anh của chọp tục chọp tô ấy to từ tiết chăng tao với ăn men chỉ ca đọc sai đời bà nhà cái nhé nè ngày vẫn bởi vì chọn đam tam phơi chất vừa tôi đã đọc tam phơi chất mình ai vô bị thi cam ấy vô máu đọc sai tê men tê dân đã bạt đã ấy bình bồn của so to từ tiết ta đang bị chửi đường xây thế phần cần thay chọn đó cứ đọc lâu chặt bởi dân hay vô pi pi ở bàn cho mà pi cứ cả tròn bơ mình ơi bị chửi bẹ tôi là đỏ đôi niên pi nè đang ngạ đo từ một chua bột bột và ông thà pi nè đang ngạ vừa to khi nè bơ mình chua bột bột đấy bơ mình chua nè bẩn vô ở vô là năng bạch tập bột đấy nè nè cái đó ở từ chơi phải vô ở vô bây giờ nè từng pi nâng nâng chong nè từ win từ mơ từ win từ mơ nâng mình chọc tê là hốt ở mà cặp pan đây đúng không ạ ông priệp thì là đôi scan nâng pua rư có đôi kla khmum nâng đam bằng rô đôi xây môi tiết plek nâng này đó pel ông bị yul hay ông lơ ni tiên nè từng pi nâng chập đam chong pi kia pi nà màu hay sọp kia sọp kia to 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 nếu từng pin nó sẽ đáp tới sừng về đôi khnề lẻ hạt chặt sọp khnề đang chào bạt thật sốt tới chỉ chuồn ruồng cửa khi nào đo mà nẹt đo mà nẹt năng cái nhé từ win từ mau mà đo nẹt miên là na chỉ chuồn ruồng cửa bật bật cọt à, là na chỉ mà chạm bầm nồi rước còn là na chỉ côn bầm nồi bật bật cọt sốt tai chỉ chuồn ruồng cửa nó không sang xa rồi bọn nó sừng về đã chân tới có chụp khăn khnề tới pin này đang có rọp an phơ sầm lạnh khnề tới như mùi nàng dẹt cái này nong đang chân sâm khăn cứ dồn trở trong ruột cam pi về thì ấy cái đó công rụm lông cả dồn trở bấm chân tê phơ bị thi ta lôi tê với không ruột sẽ về tê bấm miên bị thi ruột nó bộ bộ hai đồ bộ ông tra thanh nát thẻ cam mang sử mang bệ liền không biết sử mang ấy má cầm lăng cam tê chân mình chọn ở cam mà cọ nó với cao tiếp đô cam xong xong thì đây là o bình và là dân chè chè chiêng của put tiệt hình Chayo Pali is a language for Pratrai Veda, venerable, not for bad word. Nâng dừng dô lấy. Vì mình xâm rạp, chứ Pratrai Veda nâng cả đôi. Vẫn xua thầm miên bị ạc rõ nó không nâng át. Đôi bịa niên chanh chá phía xa ấy kì, là anh chê và cho bọn ông đôi chờ niên xuân tử rư cò niềng mía con để dê chuôn nè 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 sẽ nè nè lên nhau chê bọn ông phần tam bất biệt thập ba lệ bốn năng về rương và trai về đoạn năng ai phần mang chồng dây pi nội dung mình đây thập hiệp xa và lấy để chỉ hiệp xa nè bởi vì khai chỉ hiệp xa hết về mình hướng và trai về đoạn tê phần là bị đau lại mất biệt thà riêng ba lệ năng cứ riêng và trai về đoạn chẳng mèn nên hình sẽ giúp hai chữ không này nâng để lược là màu nâng ạ bị đám kia pra tha phía xa mẹ cả thẻ thế kia mình hai tập phía xa và lấy chẳng thể phía xa mẹ cả thẻ hay kia tổ riêng bà lệ nâng cứ kia tổ riêng bà trai bị đọ chẳng mẹ này bần tay dương ở lâu việc pra cho lòng khá máu tha riêng bà lấy nâng cứ phía xa lấy như riêng bà trai bị đọ tại bà trai bị đọ hạ đôi chỉ đường mà bùi xếch bà lấy nâng chỉ phía xa xền chân đề thamàn dây bà lấy nế cứ mình xâm đáo đó bà lệ đôi kỳ điên bà lệ bị đáo mẻ bà bị đáo kỳ tha tổ điên bà lệ nó cứ điên bà trai bị đọ mẻ điên phê xa thế bà điên bà lệ nó cứ điên phê xa
vô phía xa mẹ cả thẻ nó vô tờ riêng đồ vô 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 tới cái chụp thà riêng bà lại thà chia bà trai bà đó riêng bà trai bà đó riêng riêng bà lấy mà chia riêng phía xa đối chân họ ngay họ đối thà nè bà thòm thà nè ấy ấy thì dân riêng như thà riêng bà lấy bên miền bên riêng bà trai bà đó nó riêng phía xa đâu Pinh Paul Thera So Thế Sa Mùi tiết xong xa phẩm bấy thơ tầm ná tam lâu mình ban tàu vót Đại dạ bạc đại lịch tê Ban sổ thô tuyệt phong đại dạ bạc Và sao ổn mình là bạc dạy tê ổn mình chung hợp bạc dạy tê nó có hoa ổn mình à, bạc dạy tê Hơi rương sal để chữ sal để dân chăm bạch tư họ ngay nó quên mình bên chia rương tha chăm bạch tư tại tư tê tại bộ bay này dân dân tùm lọp chân ta hay hay mình giang tiết chặt tục thao vì chia holy day xâm rạp nẹ bụt đi tôi chụp chung hay đầm bay bán sẽ đạp thua thế mình tên đó mình hưởng tôi xong sal đấy sal cái xong là mà đo nó mình tên tớ ta đạc luôn xâm hà tiên sal là mà đo nó cái mạch xong tiết thế việc là nature cell nature cell xong chia nịch chân như xong tập chia nịch cả hai bên bên trăm bạch xong ấy chờ đó cần thay dương ở tầm biên cam bị thi sụt muốn lấy dương sửa tiền cell à, nâng vị trí của bay này thứ hai mà mình chỉ thay ấy thì mình chỉ khạt ấy của mình đây sùng khăn nói từ dồn dồn hai dương ban đại nha chùm pu là nè mình nếu bao sợ từ cell nâng chỉ mua của họ này ấy nó có ban đấy đôi chuột cọt để sao bao sọt muốn sao xong với cọt có bán mình chăm bài tập lục ấy nên chỉ sao lại nữa việc thật xong sáu smile nâng riêng bây giờ là lâu nó đôi chỉ sao nó chỉ xây mũi thầu xong bị lột chẳng tử lột ở này bên sao lõi việc thả cần nếp ban sầm át bà lăng bà ông nâng bà phụt rút sầm rạp bôn cả thân khiêm gần nếp ban sầm át bà kè bà phụt tất khiêm gần nếp ba bà tê ba bà tô là cao bì chê tần nà mình là ô bà mát ấy chân tư chân á sắc xa bì chê tần nà bò dương tư vò bà dương kịch thà con nà sầm át thà bà đã cho dương bì chiêng phở và xây xạ vào ông nâng bạp ngò bài cù cùng nù là anh bà kè vào ông ấy và nâng bạp ngò bài với cá hát bị chất á xây cái đôi hay bà thay chất ở cọ hay bà tu hay bà tu bạp vào ông thấy chua bây giờ ngay hay dân mình pinh chất vào mẹt nâng bà bạp ấy vì nâu có nâng chất vào mẹt đôi nạc lá bê lục chư xây xạ chư các bá lót hiên chli xây xạ ơi lố khlạch bạp lố cái chư ngọt thế chẳng hạn thà tầm mình vô là đang dân khlạch chủ về lông cha kru bà nhóm ở chmô sợi ôn kshu mi miên bị bắt chọc luôn rồi hột chẳng ta trâu đọc sợi yang na tử vì bạn đang tuổi đẹp tham mê bị bắt ấy thế nên là của mình đấy việc thâu bị bắt nó vì mình chưa sầm bắt mình đây tha sầm bắt ở vậy để bị ban pro mà là o đó bị bắt cứ thật say để bị mình là o nơi dân mình giấy thâu mình được xua xua thoải mà mình bị bắt đấy mình phải cần tha mình mà đón mình vì đón mình bay đón đó bay đón ôi chỉ vượt ắt miền rừng khmer này khăn ông lộc này khmer này cùng tổ xua thôi nè là hồi đó chúng ngon là mở tham ăn đấy mình đã chắc cọt tóc ấy nữa là tham ăn nâu than mà nâu thế bên thà về miền miền thế tại ở tổ phượng bồn đỏ với bát ắt miền này sắc xa vì mù là hết anh nâng tầm nó sai ban trầm trừ màu bầm an đỏ bầm nâng
Ở miền tờ rô cừu nè, sợi tực ôi đỏ, ở vị bạt giấy tê, ở đây. Mr. Panya. Khi mà nè miền chùm ngọn mua dù nè, một hai ca bì nô khmênh, ban xùm lạp sát chì chrán, đôi chìa đọt xùm mọi lên, tiếng xùm bốc đào banh sát chạp chìa đám đọc bế. Nhưng thông bình với, chết đạp thua chạp đám chụp xùm lạp sát xùm bấy, tê trây rưu món xùm xù cùng chá ca bì. Nhóm xùm lạp sát ca bì nô khmênh, mần toàn chết đạp thua ta miền bạp. Bạp vì ọt tự tu sqal thầy dương chạy rưu ọt ấy, ọt chạy nâng căn là nhạp. Mì rừng thì tiền muối mạch phấy chứ nè. Tiền bị khọ mà ấn lục tục bần bát hay từ cái vô cho lõm thật lục chị cháu hay đi cho bỏ rõ. Chạp càng chẳng thấy cứ đọt cụt lục. Chọc cô về tình này chết nâng sức quật nâng. Bởi xa mà xa phút bỏ môn tờ bỏ ấn khơi đọc ba bà cam bỏ bị khọ nâng. Cả vì muốn chạp rồi chạp có tôm rồi đọt cụt bỏ bị chết á. Ê thầm mà nó chạp đọt từ nhối và bị khẩm ảnh đạp rừng nâng đấy giá anh lọt thử đây. Dù thật đăng thế, thầm mình đăng, à mình đăng nâng dân thơ ọt nhớ đó. Nhưng bạch phây thì với mau bà ná tam bà nâng tử. Cả dân đọt cái dân đại khai cái chư bà nâng. Hay mấy cái dân chạy khai chư. Thầm bà ná dân tử. Cả là dân đọt của tôm rồi dân ở đây kết thúc với chứ, một vị ở đăng. Vẫn thiết bất với chứ nè. Sát ta miên luôn với chứ hỏi. Vì miên luôn với miên cái với chứ hỏi. Vẫn ở đây xa ấy, đây xa dân với ở đăng. Thế xưa tha. Vô thì dân ở đăng với ở chứ. Mình thế dân đăng có với chứ, dân mình đăng có với chứ. Dân ở chứ từ vị, chè tà nè ở chứ từ kế cái này. Bởi dân mình tự chạp việc đó, mình tự chư ấy vế. Ất mình sự khăn là dân đăng thao việc bạp rưu mình bạp ấy đấy. Hả năng việc thử ta chẳng. Hay à mình đăng năng hói chìa mê này xong xa rồi vót bán vỏ ông thảo đăng tâu. Đăng tâu. Khắp băng vế dạ mẹ bàn đầy tao phụ vệ. Chô chìa dư mô rút riêng. Chô chìa nẹ chìa liếc công chìa mà nụ lô ngôn khả. Phụ bột phẹp chẳng á. Phụ xong xa rồi vót ní. Mình đăng cứ cửu thân ạ. Chẳng mình và ông tha các con tổ cô Sama tự thế cứ chỉ liếp sầm nang bỏ nè phụ nè ạch à, ngay dòng phì em phở bạp còn là các mối chôm tổ cô Sama tự thế tổ cô miên sơl tổ cô lọt sầm lạp sát tổ cô nâng bỏ ông tha nâng sầm nang nè nhưng vừa ở miên rương đăng rương mình đăng ấy à rương này ta ủ tì hò tha lâu mà nè kì mô sầm mô vô cả bật mô cặp dường. Vẫn còn ở chư thập ba với cặp ấy mùi xanh. Mùi tiết có thật tạp cặp chìm bờ cỏ. Vẫn tùm nguồn đầy bì nâng đạp một lời dân mà thật này dân chọc chọc được này. À kì đăng thập báp có dân chứ, à kì mình đăng có chứ. Ôi ta kì cặp. Thế nhé, nâng bình dây bì ca tự tù là bình. Hai bên này dây bì song xa rồi vọt này bình. Việc khó, chẳng bàn phan này dây bì tốt miên bì. Chẳng bì nấy còn dây này lô cả vạch chạy nâng bàn nát tự vạch chạy. Đại dương dương tràn ăn của đồ ao nhỉ? Mình hiền sẽ đáp ấy, khai đăng tàu bạ, ở hiền thừa ấy, cái này ăn năng bẩm mạt thôm à, bẩm mạt thôm à, hay dương tục ở khuôn dương tập bản năng, tục ở tập khuôn ấy bản năng dương mình chọn đồ một là bò say tê, ở chọn ạ bị vọt khuôn ấy tê, tục ở nộp bạ chỉ môi năng ăn năng là hốt chân ta, tai bơi dương đắng đắng đôi chỉ ba, khuôn đâu rùa, nâu miên sốc gặp hiệp khoa tê một là bò để dương ai riêng dân ai rùa ở vừa rùa bị ảnh năng tiệt ấy dân thấy tàu na tàu tàu thề nó độ thề prẹt thề tàu tê thề anh nghe lao một với nhảy bây dân đăng tới dân khẩm mít đâm bay đô một là bo đâm bay thưa mấy ơi một là bo dân là o chiên môn tới tụ bay viêm ban chìm nô chở đôi muốn có với mình pa pa chỉ vật rồi có mình à tụ lui tụ chọn tụ plan ấy kê chẳng và lom kê và vay kê ấy chẳng. À. Tốt vì mình dân chẳng nên chê, dân chẳng thằng ơi, bạp sẽ bởi khi em đăng phong nắng. Mà thầy à mình đăng nắng hay thông nguồn. Bởi dân thua ọt nhìn nhớt.
tô ưu tiên họ đưa con mình về ở đằng vì khơi phơn tôi chắp phơn ôi cùng oi bị lệ ấy tại sao việc mình hả ta chắp phơn phơn về ở đằng mình không thế tôi luộc à run đọt phơn nó khi khơi chưa tôi luộc lên giọt đầy ruột lên chọn ngọt ý phơn này về ở school là đằng mình tôi chọn ấy khi này mình ở đằng nó gì cái đại trà ca miếng cái này ọt đắng chở rốt tốt tròn miếng tu chương hí tao ọt tu chương mấy ta khóc với ọt tổ tu thà na đằng mình đằng tê căn ta mình đắng căn được cái ruột nén chân ta khóc hay nâng trâu ní đắng lọ chiêng tụ bay khôi tụ bay cay ngày nay chọn cay luôn về lớn vô dân đằng đó đôi dân score flow hình vậy flow chứ vậy flow mà đo mà ca lấy dân đăng vậy chạm rồi flow khơi nhé và tha ở đại score sót hình vậy đăng từ nè đấy chị tàu tấu chẳng bàn tha bàn tàu vọt hay nước tàu flow maintain tên tứ nẹt đầm bàn tứ anh mà thà đấy còn là bàn tứ anh đồng về anh bình vọt tí là đang đăng ấy ó p với lia ó ấy chẳng hết bàn tham đôi mà thàn chăng về trâu tự tuôn rương cái khăn cái sọp không sừng cung gì vậy xe rương dây tròn dây bật nâng mà sọc chặt thở cái khăn ở cái sọp có sọp đó cái bàn bị nhẹ khá đấy quá này thay thay nhận nhôm còn mò chuông còn ta tới quát vô quá em đang nan dây ở sẽ đám đó sốt sốt chọp sốt chậm đang say thà nâng tham mình tới nó từng ẩn vén pru mình tới với ấy à tới hay nó từng vén thế à nâng đang thơ mấy tô men pi bà tô kì áo kì ai ăn nụ cơ bàn tại bà tô cao bị ca thơ khó luôn anh đó chê tần à luôn anh mi bình à lực lên nhòi bàn tê tô cao bị kê bà cắn à nâng kì lực lên nhòi bàn thì họ thà dừng chê kê nâng tô khẳng kráo á chỉ kê thơm xong rồi mới thôi chơi bạc can về ok kê ở bạc can mình vẫn là chơi tần này khăn không tới ở miền là lực lại nhau thế là nâng tàu khó nâng đôi mà ưu tiên ho chân tha côn mình từ chập lớn nhưng ai thấy mò bị mình đăng bạn này vì chờ lom từ phật nam pol ý mình từ phật nam pol pru tư viêm đang ở đây bạp đôi khi nên chăng mình là không mình tư phơ pru đang ở bạp mình này mình này hắn căn là thuần căn đập ở mát bà tha dương đắng sát bà tha sầm lấp tôi là miền hết bà dương sầm lấp ưu tiên họ thả lâu thổ banh tháng năm chả ca đang dương về chia viêm cá đó cái này trâu phơ mình đòi pin chặt đang sầm lấp ấy khi bị ăn xẻ lấy đó ọt đắng là thamai thlop bà chôl chừng rách ở nà bà chôl chánh nhịch cơ ba là anh chào thiệt miền đâm bay si na đâm bay sờ bay khuôn ấy nhảy ba về lấy nâng thoát lọt thưa vì cái mày khơi nhỉ khơi sa hà vậy pro thì ắt đang khơi sa hà vậy hay mình đâm bay si thế nè mình đâm bay mục là bo thế đâm bay sờ bay khơi phẩm ma để anh nhận đã chưa ăn ngon coffee sao mà này vật nỉ cơ nè rõ thằng ngày xong xa lập rạm hai cơ nè bà đào côn pin núp tôl tè nỉ dây bà em nâng côn mùi tiết tôl tè bà đào bìa bà em phong nâng bà bìa à cọ đạp ta bạp tê chẳng bàn mà trong tập tiêm thì ở nhận nhau mà riêng bị chật nâng ở chị ba bà riêng bị chật mình chị ba thế à bà bọn nâng cầm nọt về ở chị ba về nơi ta bị ở cọ kha về mến sát ta chị ạ của sao lấy chị bị cầm riêng bị riêng khăng in tịch tuột riêng firm bị riêng mòm ấy chẳng vẫn là bây giờ chật láo đòi ca chật lao đã nắng cho tô xã chơi ạ của sao là vì mình đặt sal pram ấy tê chê cô nâng mình đặt sal pram tê đòi chật khăn nâng khăn khăn tới vì chô nông nông bà rộ sở viết để nó tê chô nông bịa xong đây à cọ
miền tô xạ chỉ hạt vẫn còn tha ở đại sở phẩm về tô của họ lại về cha nó rọp vô tay của họ mùi tay không nâng về cọ rồi có bị khăng nâng mình đại sở phẩm đấy về thăm ở đây chẳng hạn chị mai chị ơi ở em là hai là hốt ở bạch ban vì miền đau vì miền tịch chết chị thăm ở đây chẳng hạn là hốt đau chân đã toàn là cam ấy từ tiệt miền vây miền ấy kha có vị trí cách trâu thơ vùng một đai nó mình ai bật lên cho bàn tề phần thái đói mình chỉ cáp xìa bạc đô nhẹ đợt tê tê phía chứ đâu nó mấy rương này tiền mối ca bộ bộ thì sạch chỉ cử ở cha thì xa bộ máu mình con sẽ đạch nóng từ riêng đó từ riêng nó con sẽ đạch đôi mình lẽ hả chờ đặc chơi chờ đặc anh càng nóng đa từ ngu tức mau vĩnh chết là vô là ngô vô ấy bỏ chết đôn mà nó ọ bò để phục có nó ham mình sẽ đạp để chẳng tụi đang đọc cừu cừu đứng chỉ tụ ông và bồ để sản bàn phò tàng máu ơi cột sập miệt thôm thôm chập miệt mà khang mà nét chập đầy on máu vầy mà và màn màu ấy bà đào mình ơi thôi chân tiệt đấy vẫn cùng á côn sẽ đánh nâng cùng đập bê tập lập tự vĩnh đập kru nâng thả bao lục kru miền cách cả ấy bằng bẹ tự rô nhóm cho nhóm nâng chui lục kru vẫn kru nâng mơ thả sợ nâng ọt chục cùng mẹ tại bê tôi soi đi nâu bê khmê nâng ở toàn tư tạch đâu đăng tờ sự đạch nâng xùm lạp đồ chà hành tích bàn tờ tờ tư tờ bốn spa cung thờ lục cừu ấy chơi chó đó mà nức khơi nhà non xa nam toàn bạch đó. Ở cái chạp cừu nâng vô tờ đã tổ vô tờ xùm lạp bê và đa tư nâng cử nâng có chè là u tha bố lớp bố kia tha tha ca oi ai nha đo bộ cô lô nẹ bộ bật khó mình mến chỉ ca bạc bạc đi cứ chỉ ca bạc đá dây ta đa đi cho bà đó xù hả mấy ta chè thành dây bia ta đa chắc mấy nướng ấy mỏ chất bên này anh chọn đắng nhóm này dây bạp bạp ở vọt rương ra nó ta có chữ cử lọc vầy sạch đạch này nè đó chân tớ đi cho bà đọt đăng rương đăng chân tớ có anh đặt ta nó có đọt lên đó rương nâng bên rương bên chân ngay bẹp bọn mới sạch đăng tiếp anh à chân dây thà là hốt đọc bê khá năng bè bà rong bô đề sát có đá ạ nha chùm bố côn xa đai bọn thế mến chì kà bà bạc đi chì kà bà đà ư hốt đò vay tới tiệt mình mến chì kà bà bạc đi tăng xa xa năng nụ chì kà bà riêng bà đà đi tí chân này dương chì mê chì bốc bà đai chì kru trâu từ miền toàn là cam trâu từ miền à nhà nó về khát đái côn được có sơ mình sẽ đạp bằng quạp cà cướp cung vật tê trâu từ miền cúc miền dừa vạ miền toàn là cam phạ vì nay chọp cúc ấy chẳng ta đang thơm ở đây chẳng đang thơm ấy mình ai à, chi viên bàn đấy xung bay từ cú thấu đã toàn là cam sơ đại thơ mình là o ấy chẳng về sao thưa khó đi xa mà đấy sao trâu xong xong toàn đặc cảm người đấy chứ trâu đã ạ nhà trâu đã toàn đặc cảm thầm đã tình địch nê lệ cá bàn ơi xỉ nhà tha đòn màu phần nặng hơi
អរគុណចំពោះការតាមដានស្ដាប់របស់កញ្ញាញាតិញោមគ្រប់គ្នាហើយមិនបានកំណត់ថារាល់ការនិយាយរបស់ខ្ញុំកញ្ញាអាត្មានឹងវាសុទ្ធតែអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែយកទៅអនុវត្តនោះទេជាការចែករំលែកអញ្ចឹងមានប្រាជ្ញាស្មារតីរៀងខ្លួនពិចារណាមើលទៅតើណាយកបានក៏យកមិនបានបោះចោលចប់ សម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំកណាត្មាសូមមាសការលានិងកំរើនពូលាជួបគ្នាសប្តាហ៍ក្រោយបាទ